только на кошке біздер. Бүгін бізде ойын болады. Бүгін бізде, короче, бакалдағы заттары. Кешенің ішіндегі заттарды жейтін боламыз. Және де оның ішінде ақша да бар. Достар. Ал достар, сәлем-сәлем, қалайсыздар. Бізде мынандай номер жасап қойды, сезім қазір. Еще номерлердің сандарын әр түрлі қып қойды. Емін жақта тура сондай сандар бірден 8-ге дейін бар. Ал бұның ішінде не бар дейсіз? Бұның ішінде мынандай заттар бар. Киви. Мінекей. Айушсен айтып тұр. Банана. Пияз. Пияз да бар бізде. Осы пиязды да жеп дәмін көретін болады қыздар. Алма. Алма. Мынау, бауырсақ екен көрсеттік, мынау. Құрт. Құрт. Лимон. И бізде сюрприз. Ақшалай сыйлықта бар. Бірінші қазір қыздар солифа жасайды. Одан кейін арт қарап тұрады. Мен болсам мыналардың орындарын ауыстырам еще. Еще олар мына жерден номер таңдайды. Қандай номер түседі, лақтырған номердің ішінен сол номердің ішіндегісін біреуін ашып, жейтін болады. Пияз жаласындар ма? Пияз жаламын, мен пияз жақсын жаламын. Біз сулифа жасайтын боламыз. Сулифа! Сулифа! Сен соңғы, шықтың. Сен бірінші екіркеттің ең соңғысың, енді Айдинук пен Айсезім болды. Сулифа! О, Айдинук бірінші, Айсезім екінші, Айару үшінші. Как всегда біздің Айару ренжуден. Мінезіне байланысы жоқ. Енді менің кінәм жоқ. Көрдерін көрдіңіздер ма, мамасын ұрайын деп жатыр. Ұрайын деп жатқан жоқ. Ал енді ана номерді қазір Айош. Динко, сен арт қарап тұр, біз қазір кеселерді ауыстырамыз. Деп ауыстырып тастаймыз орын-орындарын. Енді ана номерді Айош қазір араластырып тастайды, соң үшін бір номерді Айдинок таңдап алады. Айдинок қарасаң болады енді. Қандай сан? Бес! Бесте бізде... Банан! Динок везучая, Динок везучая! Мама, сіз еще осы ақшан берем дедіңіз ғой? Енді мен не кінәм бар бұл? Жолы болып кетті дағын, өтіп кетті ғой? Енді, сен арт қарап тұрасың ғой, екінші сезім беді. Болды, бір кесен ап тастаймыз дағыны, кеселерді алыстырамыз, ай сезім қарамайды. Кім өшіп тұставадыр? Қарама. Ал, давай. Ал, қазір Айош номерлер тастайды, ай сезім үшін біреуін алады. И ол сан бізде төрт. Ой, бай, төрт екен. Мінекей төрт. Ай, везет, везет пока что. Пока что везет. Қазір чеснок та бар бізде ашы. Ой, чеснок емес, пияз, е? Оны мен да. Енді, енді кімнің кезегі? Жоқ, Айару болмай ғой. Айару ары қарап тұр олай, болмай шыны менде, аха. Айару. Давай, давай, давай. Болды. Болды. Енді номер тастайды. Тошка бұлай тұрса енді ойнасында. Енді бұлай тұрсаң болатын еді ғой сенде. Біз ұрсып тұрмыз мен жақта. Үш! Үш, үш, қайда бізде? Неген үште? Үйкен. Құр! Сесім, абайлаңдар, әліп ес шыққан жоқ. Құр! Құр!
қантпен жақсы емес па, аузың ашмайды. Ашымыз. Давай, же, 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 жейміз, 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 жейміз. Давайте қыздар голосовать етеміз. Же, же, же деп. Же, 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 же. Құрт жақсы көретін еңдер ғой. Қантпен ғой. Сезім, сен алмаңды жедің ба? Жоқ. Қане. Аяқта тұр. Неге жемейсің? Жедің ба? Енді жеп атсың ғой сен алмаңды. Аяру да құртын жеген жоқ па? Қантпен бөртілді екенше. Маған алмаңына мәліпті. Ишің мен жүр мәтін ая сағыз ба, сұғыз ба, бәрі жаман екізді. Мен жедім. Опына болды. Жоқ. Үш номер кет қалды ғой бізде. Енді кім бізде? Динок па? Асқа. Ал Динок арт қарап тұр. Мынаны алыстырамыз. Ал Динко ке. Ал номерлерді келіңдер. Ішінде анау кетіп қалған номерлер кетіп қалған алмасын. Давай. Барташка бір номер ал. Жеңіз. Ал. Қандай екен, қандай екен? Жет. Бір. Бір. Жи. Ой, Диноққа вообще везет. Ай, сезім примерно пияз жейсің ауыз сен. Пияз мен жейін апасын. Ақшаны да кейді өтіп кетті. Мен үшінің бетіп тұрам, бетіп бірге қарап тұрып бұрдыңыз. Мам. По секунде, да? Кивиіңді ашып беріңдер, енді жесін қазір ашып берейік. Диноққа ашып бердік. Өзімде дәмін көріп тастадым уже. Қышқылынай. Қышқылын примерно камерадан сезіп атсыздар ма? Камерадан сезбейді тағы. Камерадан сезбейді тағы. Достар, мен қышқылын нәрсе көрсең болып, түрім қышқыл болып кетеді. Сөл бөліп кетем аузыңнан. Сілекейің ағып. Енді кім бізде? Дино көзін кивиін жеп бітейін деп қалды. Енді сезімнің очереді. Сезім арт қарап тұр. Пияз қай жерде екен? Интересно, пияз қай жерде? А, давай. Болма? Кел, сезім. Өмірі мен түсетіне қалып, мен есімдерін ондайда тоғым пияз. А, көреміз қазір. Ама кетті дома алып, көші бойын жағалап, күн оман табады, су бойынан шығады. Шықсан шық, батанды алып, жүгіріп шық. Кетті көріміз. Ал, көрім. Алты, алты, ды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 
Ал, давай. Ал, енді айсезім қазір лимон жейді. Жақсы көретін еңдер ғой лимон? Мама жетті ма? Шекерге батырып келгенді. Ай, қышқылын, ай, сөлім бөлім кетті кәдімгідей. Давай, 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 давай. Чуть-чуть пусть это джей енді. О, бай, ай. Болды, жарайсың, молодец. Енді на алтыншы кесен алып тастаймыз. Алтыншы номермен бірге. Сөйтіп, ару сен ба? Я. Арт қара. Асай. Кеселенді ауыстырамыз. Асай, не қолыма керек. Тиспеші, Димо. Давай, давай, давай. Ей. Как? Магазин ғана фак. Ай, мені мен ашуын бірде қыса кеселерін сонда. Давай, давай. Угу. Угу, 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 угу. Все, номер дәкел. Пес, сколько? Давай. Ам пес қыпасын, маған сықсын пес. Пес жегісі кеп тұр, дейін қатты. Бірінші рет көрттің пес жегісі кеп тұрған адам. Бауырсақ. Мынау пес сияқты. Я, мое сезім, или айдинок қаз примерно пияж жейді. Ал, достар, сіздер кім жейді деп ойлайсыздар? Мен сезім жейдің сияқты сол. Баға, тен бәдің, бірмін.
Не очень прибавляет. Енді кімдікі қазір очереді енді? Менің! Артқара. Өзеге оқыпты, өз араластыратында. Динокке. А номерлерді алсай? Дарау, болады біз екен. Тай, еткім. Жеті, жеті бізде. Мен дәл таптым ба, достар, мен дәл таптым ба, мен? Нечестно. Мен дәл таптым ба. Айтып ауыстыршы. Бүгін Диноққа везет. Диноқ көңілі қандай ақ, пәк туры сондай заттар ұтып алды. Ақшасын киви бананын. Неге, ача, ай, бүнізге бананын сұлса айырға түспеді? Неге айырға түсу керек? Осы айсезім жүйді ау деген. Ауыстырайықшы дейді ау, ауыстырасын ба? Давай, давай. Тұрсай енді орнан жата бермей жерге. Әй! Өлі пиязды айдинок жүнде батыр. Динко ашшы ол. Кеттім мен тәмінде. Сүйсім, қазым біле тісте. Айсезім динокпен қайтаға бүнағы болды. Тістейсім, тісте. Айтпесем, лимон жедің, пияз, потом не тістезім? Алма. Алма. Ай! Ну, жеп отыр. Қош. Менің андай десерт сат. Болды, ашшы жемей ақ қой. Главный дәм ауыз дейдің ба? Молодец, Динко бүгін молодец, победительница. Ода еще 1000 теңгесі бар, 1000 теңгесі. Ауыз ашып отыр. Отырса, ауыз мен біздің видеомыз қызық. Қойшы. Ауызы мен біздің видеомыз қызықты болды ма? Егер қызықты болса, лайк басып, подписаться етіп, келгерлерді ұмытпаңыздар. Және, достар, келесі жолы қандай видео түсірейік, комментарияға жазып кетуді ұмытпаңыздар. Бай!